Seekordse ekraaniviisori teemaks on värviprofiilid ja need ennekõike seoses digifotoga, pildistamisega ja pilditöötlusega. Nimelt on meil võimalik sageli kaameras ära määrata profiil, on see siis Adobe RGB või sRGB ja kui me toome kaamerast välja RAW-formaadi, siis võib juhtuda hoopis niimoodi, et meil tuleb pärast Photoshopi kaasa kaamera spetsiifiline profiil. Ja kõik nad tegelikult on vaadates veidikene erinevad. Ja see tööb eriti välja, juhul kui sa otsustad need pildid laadida üles mõnda netikeskkonda. Siin on sisuliselt täpselt sama kaader kolmes erinevas režiimis pildistatud. Tõsi küll jah, tegelikult tõõreldud RAW-formaadist, aga tulemus on täpselt sama. Ja nagu näha, näevad nad kõik erinevad välja, kus juures need, mis on nagu profimad formaadid, ehk siis kaameraprofiil ja Adobe RGB paistavad oluliselt luudriimad välja veebis vaadates kui sRGB. Samas millegi pärast soovitatakse kasutada nimelt Adobe RGB-d. Ja ma üritaksin teile selgeks teha, milles on erinevus ja mida mingisugusel puhul kasutada või kuidas mida nende piltidega edasi teha. Kõigepealt aga profiilidest. Kui me paneme pipeti mingi koha peale, siis siin kõrval infoaknas on näha vastavad värviväärtused, näiteks see piksel on 63, 88, 34, mingisugune rohelise alatoon. Nüüd RGB-ga on selline lugu, et väärtused on 0-st 255-ni ja kuidagi oleks vaja teada saada, et mis värvi on siis nii-öelda 255 sinine, punane või roheline. Ja selleks ongi välja mõeldud värvi profiilid. Tegemist on sisuliselt selle seadme kirjeldusega. Siin on nüüd üks ekraanilask, mis on tehtud sellises programmis, nagu seda on Heidelbergi PrintOpen. Ja see pooltalla kujutis siin on keskmise inimese poolt nähtav värviala, leitud reaalsete inimkatsetega juba aastakümneid tagasi. Ja siia peale on kuvatud kaks värviprofiili. Punane on sRGB, kolm nurk vastavad siis, kui roheline on sRGB, roheline, kui sinine on sinine ja kui punane on punane. Nendele punktidele sisuliselt vastavad konkreetsed valguse spektri jaotused, võiks matemaatiliselt teisendusi teha. Ja sinine on siis vastavalt Adobe RGB, kus on näha, et vastavalt roheline, sinine ja punane on selliseteks, roheline on oluliselt kirkam, no keskel on neutraalne, siin on võimalikult kirkad toonid. Ja me näeme siin ka muid erinevusi, näiteks on erinevus üleminekul neutraalsest punaseks, ehk need samad numbriväärtused. Kuigi see 255R on samasugune, siis siin vahepealne üleminekuskaala on nähtavalt erinev. No, mis see siis tulemuseks tähendab seda, et kui me võtaksime ühesuguse, ühe sama pildi ja vahetaksime tal profiili sRGB-st Adobe RGB-eks, siis arvuti arvaks, et see pilt on oluliselt kärtsumate värvidega. Või siis siin vahemikus näiteks kusagilt siin kandis on näotoonid, kui me võtaksime sRGB-s foto ja ütleksime talle, et on Adobe RGB-s, siis arvuti arvaks, aha, näed, me peame tegema nägu natukse kirkamat tooni oranjiks, mis selle näotooni nimi täpselt ka on. Nii. Ja nüüd, mis on nagu selle praktiline erinevus? sRGB vastab enam vähem sellele, kuidas näitab pilti üks keskmine monitor. Adobe RGB on aga oluliselt lähemal mitmetele teistele seadmetele, muuhulgas trükiseadmed ja digifotokad. Kui me võrdleme näiteks sRGB-d tüüpilise kriitpaberile trükkimise profiiliga, siis on näha, et trükiprofiil on suurem. Ehk trükimasin suudab teha kirkamat söani ja kirkamat rohelist ja kirkamat kollast täpselt samuti. No ja rääkimata magendast. Nii.
samuti, kui me võrdleme SRGB profiili digifotoka profiiliga, see on siis nüüd nagu näha EOS 350 profiil, mis tuleb kaasa Phase 1 tehtava RAW-pildi töötlemise tarkvaraga. Ja näha, et kaamera näeb alasid, mis on oluliselt väljaspool SRGB värviruumi. Kui võrdleme nüüd Adobe RGB-ga, siis näed, klants, paperil trükk jääb kenasti Adobe RGB sisse ja noh, järelikult ta vastab ka paremini nendele väga mitme värvilistele tindipritsidele, kus tõenäoliselt on sinised on kirkamad ja rohelised on samuti kirkamad kui offset trükkis. Ja kui võrdleme Adobe RGB-ed, siis kaameraga siis jällegi me jõuame järeldusele, et kaamera on oluliselt lähemal sellele Adobe värviruumile kui sRGB. Ja mis on nüüd selle pilistamise puhul probleemiks? Kujutame ette, et ma pilistan oma kaameraga ja kaamera salvestab selle kõik ära sRGB värviruumis juba mäluküpsise peale. Siis see tähendab seda, et sisuliselt see kaamera poolt nähtav laiem roheline ala zoomitakse. No see ei ole nüüd jah, teaduslikult õige termin, aga ta nagu vähendatakse sinna sisse kokku. Ehk see värvid omavahelised suhted jäävad võrreldavalt samaks, mis on rohkem rohelisem, on failis endiselt rohkem rohelisem kui vähem rohelisem objekt, aga nende see totaalne värvikirkus pole kaugeltki mitte sama. Ja kui me läheme nüüd Photoshopi, siis võtame selle sama pildi ette, aga mul on siin mõned väiksed testtükid olemas, mis on tehtud umbes kusagilt siit, selleks, et meil oleks lihtsam neid värve suuremalt ekraani peal näha. Ja ma võtan siit kolm versiooni lahti, mis on tehtud Adobe RGB-ga, kaameraprofiiliga ja sRGB-ga. Ja Adobe hoiatab, et on erinevused ja no see on väga head, on erinevused meie puhul. Nii, vaatame, mis siis täpselt toimub, võtame natukse suuremaks suurenduseks lahti. Ja me peaksime neid nägema ekraani peal enam-vähem ühesugusena. Me näeme neid ühesugusena sellepärast, et Photoshop oskab teha värvikorrektsiooni. Ehk siis tõepoolest ta võtab nüüd need numbrid, mis on siin failis, mis igas failis on erinevad ja näitab neid ekraani peal kasutades failis kaasas olevat värviprofiili ja saab mõistagi tulemuse. Me ei saa öelda, et ta päris täpselt sama oleks, aga ta on vähemasti sarnane. Nüüd miks mitte päris täpselt sama? Vaatame, mis sellega on tehtud ja vaatame seda kanal haaval, ehk punane, roheline ja sinine. Kuna siin on selline kollasega pilt, siis sinine kanal, mis vastab tegelikult kollasele värvile pöördes, on igati adekvaatne näitaja. Võtame kõigil pildidel nad ette ja tuleb välja, et kuigi pildid nägid Photoshopis välja äärmiselt sarnased, siis on nad reaalselt erinevate värvikanalitega. Ja see EOS 350 versioon on kõige sellise rahulikuma kollasega. Adobe RGB-s kipub kollane minema vaheta vahel noh, nii-öelda piiramisse ehk kinni minema. Ja sRGB-s on hoopis hull. Siin päris suured alad on läinud selliseks mustaks ehk see värvikanal on saavutanud selles värvirežiimis oma maksimaalse väärtuse ja seal nagu enam sellist nagu dünaamikat või mängimist ei toimu. Ja milles see on? Vaat see on täpselt see sama erinevus. Ehk et meil on kõigepealt on meil see kaamerapilt, kus ongi salvestatud nii-öelda need RG ja B väärtused, nii nagu nad kaamera küpsisest tulid ja pildiga on kaasa pandud siis see naljaka kujuga ämblikuvõrk ja Photoshop panab sealt seda täpselt niimoodi edasi ja meil pole reaalselt pildist mingisugust informatsiooni kaduma läinud. Nüüd alternatiiv on siis see, et me oleme sRGB puhul
vähendanud selle kõik siia sisse. Ja nüüd on siis aru saada, miks ma pildistasin juhuselt akna peal olevat rohelist lille, kuna see efekt on kõige paremini just siin alas märgata. See informatsioon, kirkad rohelised, on surutud kokku. Ja tulemuseks on siis see, et nad kõik on kusagil siin selle sRGB siin ääre peal koos. Ja me oleme sisuliselt kaotanud värvidünaamikat, ehk meil on vähem rohelisi värvitoone kasutada ja kindlasti me ei suuda sellises failis hoida kõiki neid värvitoone, mida on võimalik pärast näiteks kas või täiesti tavalise klantsa ajakirja seda pilti pannes ajakirjatrükis kasutada. Ehk teine fotograaf võiks teha kõrvale pildi, mis oleks oluliselt rohelisem kui sRGB foto. Adobe RGBs nagu näha, on erinevused väiksemad, aga tõenäoliselt muhulgas me oleme vist veidikene kollakama poole pealt rohelistega, et on siin toimunud need nihked ja ikkagi me oleme kohati sõitnud piiramisse või vähendanud märkimisväärsel moel värviala. Et siit siis minu soovitus, kui te pildistate, siis on kindlasti mõtekas pildistada kas Adobe RGB-sse, sest et selle puhul seda pilti rikutakse vähem, või siis juba roosse ja talletada see pilt võimalust mööda koos konkreetse kaamera spetsiifilise profiiliga, mis peaks andma tõenäoliselt kõige vähem töödeldud pildi, kõige vähem töödeldud selles mõttes, et teda on puht tehnilistel kaalutustel kõige vähem töödeldud. Te võite loomulikult muuta seda ise nii palju, kui te soovisite või te vajalikuks pidasite. Nüüd, nagu me aga nägime, käivad sellega kaasas mõningad probleemid. Ehk need on tõesti need samad kolm pilditükki, mida ma Photoshopist näitasin, salvestatuna TIFFina ja võetuna siis suvalisse fotokeskkonda netis ja siin tuleb välja, et nad paistavad erinevad välja, sest tõesti nendes failides on erinevad väärtused ja väga sageli nii neti fotokeskkonnad kui ka fotopoed, kes neid pilte välja trükivad, ei arvesta sellega, et pildil võib olla küljes mingi muu profiil kui see, mis siis on nende arvates selline standardne, ehk sRGB, nad näitavad sisuliselt seda brauseris seilma mingisuguse profiilita. Ja sellisel puhul on ainukene selline kindel lahendus see, et kui meil on siin see pilt nüüd mis tahes X kujul, siis meil on võimalik Photoshopis teha selline funktsioon, nagu Convert to Profile. See natukse nüüd ekraanist menüüst välja, aga seal alla oli selline valik olemas. Ehk meil on võimalik võtta Canoni profiiliga foto näiteks ja Photoshopis ta siis ümber konvertida, kust me leiame sRGB, me leiame sRGB siit, nii, sRGB-sse. Ja see on funktsioon, mille käigus ekraani peal praktiselt mitte midagi ei muutu, aga Photoshop teeb selle pildiga ära selle sama tehingu, mis oli tehtud eelnevalt juba RAW-töötlusprogrammis, ehk nagu näha, see pilt keerati kirkamaks, nii et nüüd, kui me selle uue pildi laektiksime üles internetti või saadaksime fotopoodi välja trükkiks, siis peaks ta kindlasti tulema välja nii, nagu on see sRGB versioon, ehk kirkamate värvidega. Mõistagi, on kasulik oma pilte pildistada ja talletada võimalikult laias värviruhmis ja teha siis neid konversioone selle hetkel, kui me paneme selle veebi ülesse. Photoshopis on võimalik teha batch konvertimist, ehk siis anda portspilte ette ja lasta need ümber konvertida teisele kujule. Ja on võimalik teha ka selline droplet, ehk pisikene ikoon ekraani peale, kui sa lohistad oma pildid sinna peale, siis nad konvertitakse ümber. Iseenesest on aga mõistlikum hoopiski teine tee. Ja see on see, miks ma nimme valisin hetkel demoks Nagi. Nimelt võtsin ma samal ajal ühendust Jüri Kaljundiga, kes Nagi arendab. Ja kurtsin, et meil on selline
probleem ja me jõudsime siia järeldusele, et on olemas täiesti võimalus panna ka Nagineti keskkond toimima niimoodi, et kui sa pildi üles laed ja sul pildil on kaasas see fotoaparaadi profiil, siis Nagi arvestab sellega, talletab küll täielikul kujul selle faili omal ketta peale, õige profiili koos profiiliga ja need pildid, mida ta netis näitab, teeb ümber selliseks, et ta paistaksid nii nagu Photoshopis, pisikesed paarida skripti juurde ja ma loodan, et meil õnnestub koos Jüriga see tõepoolest ajakirja digi ilmumise ajaks juba ära teha ja kui see niimoodi õnnestub, siis leiab Nagist ka selle ekraanivisori versiooni, mis on juba siis muudetud lõpuga, kus me demonstreerime, kuidas uus Nagi lahendus aitab sul talletada pilte paremini kui mis tahes väljamaine netikeskkond. Selle soovitusega ma ka hetkel lõpetan. Kellel on täiendavaid küsimusi, on tere tulnud kirjutama mulle aadressil pets@tehnokratt.net ja loomulikult nagu ikka võib soovitada ka ideid uuteks ekraaniviisoriteks. Lef-lef!